Yul Edochie is out again o. Make una hold this man o. My people, my people, make una come hold Yul Edochie o. This man, he has been let loose. Wetin wey Musa no go see for gate when it comes to Yul Edochie? Wetin wey Ekaette, she no go see for kitchen? Yul Edochie dem tell you since say Zukwanike, you take am as if it was just a mere saying. Now, the consequences don fall upon you. You don see wetin wey you don bring yourself into. My people, make una see am o, make una judge am, make una talk am una own self. Yul Edochie, did he do it right? Had it been he did it right, as him ma don dey claim, he no for dey run kitikiti, dey run katakata. He no for dey look for where and who to talk to. He no for dey run helter-skelter. Na because deep down he knows very well that he been dey try to be a self-centered man, just to look for his own self, his own happiness, his own ego, not to be thrown under the bus. But then again, we thank God say Queen May stand up now, my people. Today, Yul Edochie dey cry. Yul Edochie dey cry. Tears dey no gree comot again from his eyes. Water don finish, water don dry for him eyes, the way wey him come dey cry. That is why whenever you people see them coming out to dance this their Tom and Jerry dance, make una know say something huge don hit them. It is their way. Anytime you see Agadina My Baby and Yul Edochie coming out with all those their sorts of Tom and Jerry dance, I can tell you for free, my people, say something huge don hit them, and no be lie o, no be lie. Anyway, my people, before I delve into this matter, permit me to greet all of you first according to your time, place and location that you watch our contents. Na Jessie Queen be this. Thank you so much, my people, for your love, your support. It is endless for Queen May side. Chai, without you people, I no know how this matter for enter o. I no know how this matter for even end. But with you, with your support and everything wey I do for Queen May, na that one dey give Queen May strength to dey forge ahead. Please don't stop to support her. Continue supporting her and praying for her. And then, like I said, I beg of you, if today be your first time wey you stumble across this my channel, no just watch, listen and waka. No, no be waka pass be this, abeg. Do the needful. Subscribe to this channel, like my videos, share my videos, and drop us a comment. It is super duper important. Thank you so much, my people. I do really appreciate all of you here so, so much. Information wey come outside, eh? The way this matter don hit Oga Yoyoyo, the Isi Mili, the Odogwu, the Ezedike, the man wey come outside come talk say he is a proud polygamy. Na only you dey polygamy o. You know am abi? Queen May no gree join you. Abi you remember? Queen May say no and she never entered. As Yul Edochie frustrated polygamy no agree, the thing no work, the thing no hook. My people, my people, information wey we come dey hear na say Yul Edochie don rush go villa o. Yul Edochie don go cry, no be small crying. Dem say Yul Edochie roll himself for ground. Imagine, dimkpa. Hey! Person papa o, na him dey cry because of kpekus wey Judy Austin come use am deceive am, come turn Yul Edochie eye, come turn Yul Edochie brain. Since that time, this man never get himself o. This man never get himself. Na only God knows wetin wey Agadina My Baby cook give this man, but it is not a small something. My people, my people, dem say na roll wey Yul dey roll for road o. Him dey cry. Na him uncle, yes, you guys know his uncle. Mama Rita husband, the brother of Papet Edochie, named by Tony Edochie. Dem say na him see Yul Edochie. Yul carry one bottle for hand. Him dey scared, him dey surprised, him dey worried. My nephew. Dem say people come dey talk, tap am like this, say, make him see, make him see, na Yul Edochie be that. My people, dem say before him go close, it was Yul Edochie carry one bottle. That him larger beer wey him dey like dey drink. Dem say na him hold o for villa. The uncle became worried, my people. Dem say na one time, immediately. As he wan help Yul Edochie say make him stand up, anything wey the matter be, because initially dem think say maybe all these village boys, dem don just round and collect him wallet or steal something from am. But it was not like that. Na somebody come dey tell Tony Edochie, which is the uncle, that Yul has been here since noon. He don dey drink, and since wey he dey inside that beer parlor, the only thing wey he dey talk be say he wan see him wife. He no know why him wife no dey agree to forgive am. Dem say na the thing wey Yul dey speak since. Anybody wey enter the beer parlor, Yul go tell am say make him sit down. Yul wan buy am beer. Then he go start to dey tell am him own story. How him wife no agree. Small thing wey him beg him wife, make him wife do. Just make him understand say another woman dey. He no beg him wife any other thing o. Just like that, she no agree. Dem say na so Yul dey cry to everybody. Na im dem say Tony come dey ask say, why they never call the father, Pete Edochie? Na like that, dem come dey tell Mama Rita Edochie husband say Yul Edochie no agree make dem help am out. Yul say na for that place wey him go dey until when Queen May come. Hey! Dem say Yul dey for, make I just call am near gutter side. Him come out from beer parlor for their village. Him sit down near gutter side, as they describe it. Dem say Yul say he no go come out for that gutter until when Queen May come rescue am. Yul Edochie, you dey dream? Are you dreaming? If you are dreaming, wake up from your dream. Queen May don talk am say she no go go back to her vomit. Na what part or which part of everything wey Queen May put for table give you, you no understand? She highlighted it. She no dey go back to you. My people, dem say Yul, no be small thing o. Na him uncle come collect phone, come dey call Papa Pete Edochie. Papa Pete Edochie come talk say person don tell am before say him son dey for junction side, but he no believe. He think say na just joke. So na true? Dem say yes. Na like that, Mama Rita Edochie husband tell him brother say yes, na true. Yul Edochie dey for junction side, but the way wey he dey behave, he no know Yul Edochie. He no dey recognize that Yul Edochie. My people, make una dey see o. That is why I say, anytime una see this their shenanigan dance, something huge dey behind. Na that the pray pray wey Yul dey get from time to time. Na that time wey he go just come outside wan dance to hold body, but he could not bear it anymore. Yul could not bear it anymore. Upon that dance wey dem dance, the thing no full am for body. He go village. He knows that he cannot do that in front of Judy Austin. He go village, go dey tell everybody wey wan listen say he wan make Queen May come comot am for the beer parlor. As he come sit down near gutter, he say he no go comot for near gutter until when Queen May come, my wife, my wife, and he dey call na Queen May wey he dey call o. He no make mention for 1 second for Judy Austin. Hey, my people, my people, Yul Edochie, your eye never clear. He go clear well well. He go clear well well, my people. Dem say the uncle dey surprise. People come dey tell the uncle say, dem ma, dem never see Yul for this stage. The uncle come dey surprise. As Papa Pete Edochie dem tell am say, your son dey there o, him brother call am. Na like that he send people say make dem go help Tony Edochie carry Yul Edochie come home. Dem say as dem wan raise Yul Edochie like this, the thing wey Yul dey talk be say, make please him uncle help am talk to Mama Rita. Let Mama Rita be for their side. He know say if Mama Rita come dey support am, Queen May go listen to Mama Rita. So please, make Mama Rita please help am. Make him dey support am. Make him no dey support Queen May, because if Mama Rita come start to dey support Yul, Queen May go definitely listen to Mama Rita advice. My people, no be small something o. It is not a small something. Dem say Mama Rita Edochie husband, Tony Edochie, was surprised. Yul dey cry, dey beg am say make him talk to Mama Rita Edochie, please. No matter anything wey don happen, he wan make please make she start to dey support them, especially him. He say, if she support me, if she support me like before, when all this thing never come outside for media, as she dey like me when we dey act film together, if she give me that kind of support wey she dey give me when we dey act film before before, I know say my wife May, she go just listen fast fast, and she ma, she go come back to me. No be lie I talk. I know everything. Dem say na like that Yul come dey cry. That is why I said tears no gree comot for him eye again. Dem say Yul cry like baby, begging people to call Queen May. For where? For where? My people, una don see am? Yul Edochie, he is shattered. Yul Edochie dey cry like baby tata. Make May come, make May help am out. My people, e go stay there, e go wait tire. Queen May no dey come o. Queen May is not coming, Yul Edochie. You better do the needful. Dust your bum bum. Leave Judy Austin. Face your face. Dey your dey. Start a new life, but without Judy Austin. And then you go see as things go start to dey better small small for your side. My people, na lie I talk? Na lie I talk? Yul Edochie, stop all this. Queen May, Queen May, Queen May. She no dey come again. Know this and know peace. Queen May no dey go back to you. My people, I go draw my curtain here. I go rest my case here. Yul Edochie, zukwanụ ike, you no agree. Please like this video. Share this video, my people, please, and subscribe. Thank you so much. I do really appreciate.